Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya añí kessú hotá hoiyum. Zedún niki añára Rohingyar bútore YouTube channel ola asó, Facebook page or mazé ham goródde asó, tarár lá buli ekkán hotá hoiyum. Eçé hodún hodún YouTuber ókkole fet falibálla kessú YouTuber ókkol asé. Ar hodún asé de nizor koumor right ore tuaibálla hodún YouTuber asé. Te aziya hon YouTuber e hondilla ham gorédde yiánore saiyum. YouTuber hodún asé de ziín niki fet falibálla asé, ítara ki gorédde? Oboido hotá ókkol loi loiyóre noiya noiya oboido hotá ókkol aní aní YouTube channel or mazé tulé. Kiyá? Tiañ hamaibó de YouTube channel or mazé furan honókkan ziníc lagai no fare, furan honókkan ziníc giya gorí no fare. Te yiánolla buli noiya noiya hodin aní aní háñsa misá endilla ham ókkol gorér. Kiyólla hoidde hodún hodún YouTuber aziya Saudi Arab, Malaysia buli hoó. Toi íine e koumore keéngorí dóngco gorí faijjum, yiánor sinta loiyóre hodúne YouTube channel bebohár gorér. Ar hodúne nizor koumore keéngorí basaiyum, nizor koumor hotá keéngorí duniyaire fúnaiyum, e sinta loiyóre kessú maincé YouTube channel bebohár gorér. Te báiyain, zetará niki gollot video ókkol update goró, zetará niki gollot hotá ókkol koumor hodin oboido hotá ziín niki onora YouTube channel or mazé dhalor, ham gorór, onora endilla duwa. Háñsot undure bóle uggúa bilailla mocora goré, bilaire fottí hoóde añáráre hoóde bilai ibá hoóde dóre, añárár manúic, añárár undur hoóde fottí dóre, aziya hoóde añára beggún hoóde sairó hoóde gíri óre boi tákiyum. Bilai hoóde golile mottor, añára hoóde bilaire hoóde sairó hoóde uáin gorí dóri félai. Hotá no buzó? Toi ehón bilair adde unduror mesal diyóre buzá foredde, kessú báiyainde buzibó, kessú báiyainde no buzibó. Tóile yiánor sombonde añí last ot hoi zaiyum. Te ehón ítara bóle eén cíyar dóri eén cúndor gorí boi roiyé de, handa loi loi bilaire dóribolla. Te bilai bóle aiccé, bilai thaim bilai aiccé, undur tuaibólla, undur dóribolla. Bilaiye aiyére yót aiyé miau zehón goijjé, bilaiye zehón bilair abas diyé, undur bóle uggúare uggúa foran arai no fara unore duñri, mane ki, siçe hitte ói giyói. Ar bilaiye uddúa uggúa undur lo no fa, bilair fetthó yó háli. Yían añárar koumor hálot, bilair adde unduror mesal. Hotá buijjó niya? Bilair adde unduror mesal de, kiyólla hoidde? Añára zedún niki hórkot gorír, aziya 82 lóti, añára Rohingya koumor faáti, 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 faáti gorí, añára suludda fagi zargói. 47 bosór ói giyói, suludda fagi zargói. Añárar e faáti ókkole añárare kuallan sai saiyóre lati maijjé de baade, añárar koumore dóngco goijjé de baade, añárar ekkán gom goijjé de no dekí. Tóile faáti hoilé, faáti hoilé beci duk ai zagói faátir uottú. Aziya endilla zagat añáráre zulum goitté, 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 aikká amma fura dilo. Yar baade ki okto añáráre ki fura dilo. Entu fura dite dite aiyóre lasor ottót Mondu Bosi dóngore ekkuare sóitto stán gorí felailo. Añárar Rohingya koumor hodin murubbi ókkole dua goijjíl, "Ó Allah, añárare endilla zulum gorédde e Bormar sorkare, añárare basaibálla uggúa Uggúa kuñur di feçá asé na Allah, modot. Añára kuñur íbar fisali diyóre, kuñur íbar fisóttu tákiyóre añára e Bormar sorkar loiyóre mukabela gorí, añárar dec añára cánti goríyum, en hoiyóre dua goijjé kissú kissú maincé. Tóile endilla duar karone Arkanor zobinot eén atikka asimbit gulaf ful furi uiththé, Arkanor zobinot mai ehón keén gorér, dudu kélar, bol kélar, Ruáingar fuainde hátiyar dóri dóri, AK-47 dóri dóri, en gorí ókcok gorér. Tóile iín kessú kessú báiyaindóttu, eçé kessú kessú añárar koumor bútottu undur ziín asé, iínottú forana boddac no óiye. Óma, añára etókkal undur accílam, añára iín goríyum hoói hoói koumottú de thiañ loóilam. Añára iín keén goijjúm, añára ká nam yián nofaillám, añára ká gorí nofaillám. Yá accíl de Mongdu Busidongor mazé, Mongdu mazé Sóonattán gáñthi accíl. Busidongor mazé Háraga mili, onto Hálagar mazé Gufi ekkán accíl, Tombazar ekkán accíl, Busidongor mazé accíl ekkán. Ontún Incómot ekkán accíl, añárar mazé mazé ar nuóddo accíl. Tóile endilla thaimot uddúa, e ziíne niki undur kúalaiyé, ítara iín kessú gorí nofaré. Tóile ítarattún, óma, yade añárar zeb háli óigiyoi, añárar beçi fuaindóttu hórat maga foribó. Tuáñra yían yó hórat no magi keén gorór? Ar zonor decór mazé tuáñra báñgasúra fistol átot loi loiyóre duñródde, fottín dóredde, iín beggún tuáñrar giya ókkol, tuáñrar fotó iín ókkol tuáñra muúntu diyóre, gom manúic uggúa dóriyóre cúru gorór. Iín añára sóke dekíyo, hane fúniro, ar zaniyó. Hotá buijjó né? Te étolla hoóidde undur no boniyó, ótote bilainnan himmot goríyoré, miyó hoiyóre, Bormar muúntu zo. Bormar muúntu zaiyóre, koumor hók ziyán niki tuáñra loi diba hoóila, yían loi do. Zibá niki ehón bortomane asé, íbar fúañti tíyaiyóre. Tuáñra yá ezzonor gín ezzone gorór, ezzonor hélaf ezzone gorór, iín ki goródde? Iín goríyoré kessú faida gorí no faribá. Fura duniyair mazé ekkán mesal asé. Allaye zaré niki hedayot dibó, ar zará tor mazé honó ekkán hamor leká tákibo, ítattú ham yían gorí zaa foribó. Allaye rahámotor nozore sailé hámaka ítaroré yían ham yían mosolot ói zaibi, wajib ói zaibi. Étolla hoóidde zaré niki Allaye rahámotor nozore saiyé, ítaroré hámaka ham yían wajib óiye. Te étolla hoóidde báiyain, ehón Arakan Rohingya Salvation Army e nam yíanor uore zehón Allar rahámot foijjé, hámaka yíane Arkanoré azad goríbo, dahá zadde, Allah zodi basai rakíle. Allaye sailé ítararé bout durot tola loi zaigói fare. Iín becók Allah zane de. Allaye hámaka tarár átor mazé holom mari diyé de tolla, aijja 3-4 bosór, 5 bosór fán Arkanor zobinor mazé hátiyar dóri dóri farat, rastat berai faredde. Tuáñrar thaim ama keén accíl? Na asé gató uçá foijjé. Yá, zer hók uggúa biyaiyé de íte, ítar maa bafottú hórat magi óileyó, morotfua uggúare zer hók uggúa diya foitté, hodún hodún tiya diya foijjé. Ehón forer né? Ehón no forer no ni? Tuáñrattú gairot yián óddo nai, añí. Arkanor zobinor mazé ziín niki musolman asé ehón, ítara ki hoitó sádde? Zodi ARSA hoóde íba añárar koumor mujahéd íba zodi no táito, añárare zali félaito. Ehón de, ehón ho fathi loiyóre ítarattú mukabela gorá forer, tuáñra hoi faro na? Gada ókkol. Tuáñra to híin honó hoi no faro. Mog bagi loi gorá forer, Bormar hókumot loi gorá forer, tuáñrar loi gorá forer. Agottú tuáñrare mari baade, ziín niki koumor munafek ókkol asé, ítarare mari baade, uitarare maribo de. Hotá buijjó na? Sobor goró, Allaye din honó beci dure no fela, hañsé hañsé din felaiyé. Allaye din yián hañsé hañsé ainné. E Arkanor mujahedin, fottí elaka elaka, fottí fara fara eéngorí duñribó de, honóttor 78-or age eggúa forikká komilist accíl de ín monot asé né? Forikká ókkole aiyóre fara fara átiyar loi loi ókcok goijjé de, berail de, tuáñrattú monot asé né? Monot nái. Añárattú monot asé. Forikká aiyér hoilé Bormar komilist ín dáitoi. Komilist aiyér hoilé forikká dáitoi. Hotá buijjó né? ARSA ibá Indhíya dóna táibo. ARSA ibá Indhíya dóna táibo. Tuáñra ze zeto zone zeto dhoilla goríba faro. Ó munafek ókkol, ó lidar kuwalai ókkol, tuáñrare lidaror name, thui. Ziín niki lidaror nam kuwalor, lidar kuwalor, dhoóñr kuwalaitó sór, iínoré, thui. Tuáñrar endilla lidar no laibo. Hotá buijjó né? Mogor lage. Hondilla lage de? Lage de, endilla lage de. Ettefak óiyoré ekkán dec azad goitté, dec ekkán azadi faite sair torikar kanun lagibo. Hotá buijjó né? Sair torikar kanun laibo. Ek lomboror mazé hátiyar dóri laibo nizor koumor bútor. Dui lomboror mazé thiañ lagibo. Tin lomboror mazé siyasot gorí laibo. Sair lomboror mazé politikel gorí laibo. Añárar koume maijjé, yián endilla endilla. Endilla lek óiya laibo. Tuáñra de ín no goríyoré, ín aró ítara loiyóre enkalab goró. Tuáñrattu mosús an ki? Yián ekkán komenor mazé leikkó sai. Tuáñrar mosús an ki? Tuáñra ki tuáñrar zerfuain ki Mogore dibolla soódde? Naki tuáñrar beçiain Mogore dibolla soódde? Yián ekká hoi aiccó sai. Acá gorí de añár fura koume e video yián saiyóre onora kessú motamot goríba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.